Elhamdülillah, innel hamdalillah, nahmaduhu ve nastainuhu ve nastağfiruh, ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu erseleh. Ya eyyühellezine amenu, ittaqullaha hakka tuqatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Eyyühen-nas, ittaqu rabbakum, ellezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zevceha ve besse minhumâ ricâlen kesîren ve nisâe. Ya eyyühellezîne âmenû, ittaqullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ, yuslih lekum a'mâlekum ve yağfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûleh fekad fâze fevzen azîmâ. Eyyühen-nas, kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fî kitâbihil kerîm, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nesta'in. İhdinas sıratal mustaqim. Sıratal lezine en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim vele'd-dâlin. Amin. Sayğılı cemaat-ı muslimin, Quran-ı Kerimde öyle bir sure bar ki, Qurannıñ eñ başında olğan bir sure. Oña biz Qurannı açqanı içün Fatiha suresi deymiz, yani Fatihatul Kitap, Quran-ı Kerimni açqan bir sure, ya da Ummul Kitap, kitapnıñ anası olğan bir sure, çünki o qadar büyük manaları ki, sanki bütün kitap onı onı açıqlap kelmektedir. Bunı Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ bir çoq hadislerinde bu sureniñ fazileti aqqında eşite bilemiz. Bu yerde, meselâ, Buharide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bu sureniñ, Fatiha suresiniñ, bütün namazlarğa onen başlaycağımıznı bildire. Yani er bir namazımızda, er bir rekâtımızda o sureni oqucağımıznı bildire. Çünki Fatihasız namaz qabul olmaz, dep buyurmaqta. Başqa bir hadis-i şerifte, Müslimde keçken bir hadiste Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, Fatiha suresiniñ Yüce Rabbimiznen bir dialog, bir qonuşma şeklinde olğanını bizge bildire ve böyle añlatmaqta, Evvelâ, Besmele, yani Bismillâhir-Rahmanir-Rahim sözleri oqulğandan soñ, Fatiha suresini oqumağa başlaymız. Deymiz ki, Elhamdülillâhi Rabbil âlemin, Alemlerniñ Rabbi olğan Allahqa hamd, maqtavlar olsun. Ve bir qul bunı aytqanda Allahu Teala buyura, Qulum maña hamd etti, meni añdı. Er-Rahmanir-Rahim, O Allah Rahmandır ve Rahimdir aytqanımızda, Yüce Rabbimiz buyura, Qulum meni ürmetnen añdı, merhametli olğanımı bildirdi. Maliki yevmiddin ayetlerini, ayetini oquğanda, yani Esap kününiñ saibi olğanını bildirgenimizde Yüce Rabbimizniñ, Yüce Rabbimiz böyle ayta, Qulum meni yüceltti, büyük olğanımnı kösterdi. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in degende bir qul, yani ancaq saña qulluq etemiz, ibadet etemiz ve ancaq senden yardım soraymız, senden isteymiz degende, Yüce Rabbimiz buyura, Bu qulumnen aramızdadır, Qulumnıñ istegine cevap berecem, dep buyura. Ve Fatihanıñ soñ qısımı oqulğanda, İhdinas-sıratal-mustaqim, bizlerni dos-doğru yolğa yönelt, iriştir. Sıratal-lezine en'amte aleyhim, nimet bergen kimselerniñ yoluna, yani İslâm dinini bergen kimselerniñ yoluna, musulmanlarnıñ yoluna. Gayril-mağdubi aleyhim veled-dâlin, Açuvına oğrağanlarnıñ ya da yolunı şaşırğanlarnıñ yoluna degil ayet-i kerime, ayet-i kerimeleri oqulğanda, Yüce Rabbimiz böyle ayta, Qulumnıñ bu arzusı qarşılıqsız qalmaycaq, qulum ne istese, onıñdır, dep buyurmaqta. İşte bu hadis-i şerifke köre biz añlaymız ki, bir dialog, bir qonuşma şeklinde keçe er bir Fatiha suresini oquvımız. Ne qadar degerli olğanı da şudır ki, Yüce Rabbimiz Bizim bu temiz yürekten oquğan, bildirgen sözlerimizni qabul etip, em de soñrada olğan duamıznı qabul ete ve bizni bu doğru İslâmnıñ doğru yolunda qaldırmağa bir çareler açılmaqta. Oña köre de, elbette, er vaqıt ve er daim Fatiha suresi halqımızda, ümmetimizde oqulğandır. Namaznıñ er rekâtında Fatiha suresini oqumaqnıñ istenilmesi, yalıñız tilimiznen onı aytmaq içün degildir. Onı terenden añlamaq ve ayatımızğa doğru bir yöneliş bermek içündir. Onıñ manalarını añlamaq içündir, elbet. Sayğılı ve muhterem musulmanlar! Fatiha suresi er kün bizim içün yañıdan canlanmağa sebep ola. Yañıdan, yañıdan doğru yolğa kirmemizge, doğru yolda qalmamızğa bir sebep ola. Rabbimizge taqdim etkenimiz samimiy bir arizamızdır bu sure. Bismillah ile arizamıznı kimge yönlendirgenimizni belli etemiz. Hamdnen, maqtavnen Yüce Rabbimizni yüceltemiz. Rahman ve Rahim isimlerinen beraben, bu isimlerniñ bergen ümütinen beraber, Esap kününiñ saibi sözüniñ bergen qorqusı arasında Rabbimizniñ huzuruna çıqamız. Bütün acizlik, yani taqatsızlıq, taqatsız olğanımıznı ve küçsüz olğanımıznı, arzu-alımıznı Rabbimizge taqdim etmektemiz. Bilemiz ki, sığınağımız, sığınacaq Rabbimiz, tayançımız, bitmegen ümütimiz yalıñız Odır, Yüce Rabbimizdir. Qulluq yapılacaq, el açılıp yardım beklenilecek yekâne küç ve qudret Odır, Rabbimizdir. Bizni sırat-ı müstaqimine, yani Qurannıñ, peyğamberlerniñ, şeitlerniñ, salihlerniñ, eyilerniñ dos-doğru yoluna, yolunda tutqan Odır, Yüce Rabbimizdir. Bizni açuvı ve azabından qorçalaycaq, bu yolnıñ soñunda ebediy nimetlerge iriştirecek olğan da kene yalıñız Yüce Rabbimizdir. Bu aqiqatlarnı tüşüneyik, sayğılı cemaat. Qurannı añlap oqumağa ğayret eteyik. Fatiha, meşhur başqa ayet, ayetler kibi, sureler kibi, meselâ, İhlâs suresi, Felâq, Nas sureli, Âmenâr-Rasûlü, Ayetül-Kürsi kibi Ayetlerni ve surelerni evlâtlarımızğa, balalarımızğa, torunlarımızğa ögreteyik. Çünki olar kelecekniñ büyükleridir, olar da öz balalarına ögretmek kerekler. Ve bu, biz bu vazifeni yerine ketirmesek, Yüce Rabbimiz bu mesüliyetni bizden, vazifemizniñ yerine ketirilmegenini soracaqtır, elbet. Ve eñ soñunda hutbemni böyle bir duanen bitirmege isteyim, Rabbimiz epimizni, bizni ve neslimizden kelgenlerni, evlâtlarımıznı, balalarımıznı, torunlarımıznı Fatihanıñ aqiqatlarınen aydınlatsın. Bu aqiqatlardan bizlerni, epimizni ayırmasın. Bizlerni Fatihanıñ bereketinden mahrum etmesin. Ya Rabbi, bizlerni Fatihanı çoqça oquğan, añlağan ve ayatına akis etkenlerden eyle. Er daim Fatiha suresini oqumağa ve onıñ savabını qazanmağa, musulmanca yaşap, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege Yüce Rabbimiz cümlemizge nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnnallah ve melaiketuhu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyhi ve sellimu teslima. Vardallahum an hulefâ'l erba'a, Ebi Bekri ve Umara ve Uthmana ve Ali, ve an sâiril âli ve's-sahâbeti ve't-tâbi'în ve men tebi'ahum bi-ihsânin ilâ yevmi'd-dîn, ve annâ ma'ahum bi'afvike ve keremike ya ekremel ekremîn ve ya erhamer râhimîn. Allahümme a'izzel İslâme ve'l-muslimîn, Allahümme a'izzel İslâme ve'l-muslimîn, Allahümme a'izzel İslâme ve'l-muslimîn, ve'hmi havzete-din ve demir a'dâ'ed-din, ve'ellif beyne kulûbil-muslimîn, ve vahhid sufûfehum, vecma' kelimetehum alel-haqqi ya Rabbel âlemîn, vensur dineke ve kitâbek ve sünnete nebiyyike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve âlihi ecmaîn. İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsân ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn. Sadakallâhul azîm.